מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ה עמוד ב'. לאמיר ליינען דף ה עמוד א' די לעצטע צוויי שורות. ואמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, נאך א זאך וואס רב נחמן זאגט צו רבי יצחק. מאי דכתיב, זיי מיר מסביר די פסוק אין ירמיה. ירמיה הנביא געבט תוכחה פאר כלל ישראל, נאכדעם וואס זיי האבן געדינט עבודה זרה, שטייט אין פסוק דארטן אז דער אייבערשטער באקלאגט זיך, כי שתיים רעות עשה עמי, צוויי שלעכטע זאכן האט מיין פאלק דא געמאכט. און אויף דעם פרעגט אים תרתי דהוה, וואס, צוויי זאכן וואס זיי האבן דא פאלש געטון? עשרים וארבעה! אז מען קוקט די פסוקים דארט אין יחזקאל זעט מען, עס איז געווען 24 שווערע עבירות וואס כלל ישראל האט געמאכט. און וואס זאגט דא די פסוק, כי שתיים רעות עשה עמי? עס וואלט געדארפט זיין 24. און פאר דעם פרעגט ער וואס איז דא די לשון הפסוק? און נאך מער, שביקו להו וואס די אייבערשטער האט פשוט מוחל געווען די אלעס אנדערע, און נאר די צוויי זאכן זענען געבליבן? און וואס איז דא פשט אין דעם פסוק? אזוי פרעגט רב נחמן צו רבי יצחק. אמר ליה, ענטפערט אים רבי יצחק, זאגט אים אזוי, הכי אמר רבי יוחנן, איך וועל דיר איבערזאגן וואס רבי יוחנן האט געזאגט. זאלסטו וויסן, מען רעדט דא פון אחת, מען רעדט דא פון איין עבירה, ער קומט נישט דא אויפציילן די ליסט וויפיל עבירות זיי האבן געמאכט, ער רעדט דא פון א specific איין עבירה, שהיא שקילה כשתיים, וואס דאס איז שווער, דאס הייסט אין דעם ליגן באמת צוויי עבירות. ומאי ניהו, און פון וועלכע עבירה רעדט ער? עבודה זרה, ער רעדט פון עבודה זרה. דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי שתיים רעות עשה עמי, צוויי זאכן, צוויי שלעכטע זאכן וואס מיין פאלק האט געמאכט, און איך וועל דיר מסביר זיין וואס די צוויי זאכן זענען. אותי עזבו מקור מים חיים, די ערשטע זאך, די פאקט וואס זיי גייען דינען עבודה זרה, מיינט דאך אז זיי האבן אפגעלאזט דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער וואס ער איז מקור מים חיים האבן זיי אים אפגעלאזט, און די צווייטע זאך, וואו ביסטו געגאנגען? פיין האסט נישט קיין אמונה, לאמיר זאגן מ'קען דאס דערהערן, אבער וואו ביסטו געגאנגען? לחצוב להם בורות בורות נשברים, וואס האסטו דיך אויסגעקליבן? זיכער גריבער גריבער וואס זענען אינגאנצן צעבראכן, אפילו קיין וואסער קען עס נישט אויפכאפן. דאס הייסט, ממילא דו לאזט אפ דעם אייבערשטן, האסט פארלוירן דיין אמונה, לאמיר זאגן, א ווייסע מורא'דיגע עוולה, דאס קען איך אבער דערהערן, אבער וואו ביסטו געגאנגען? וואס האסטו געטון? נישט נאר ווי דו לאזט אפ דעם אייבערשטן, דו גייסט נאך צו געטשקעס, דו גייסט זען עבודה זרות וואס זיי קענען דיר גארנישט העלפן, ס'איז אזוי ווי א בור וואס האט א לאך קען אפילו נישט פארנעמען קיין וואסער, דאס איז די דאפעלטע עוולה וואס דו האסט דא געטון, אפגעלאזט דעם אייבערשטן, און נאך געגאנגען צו עפעס א זאך וואס קען דיר בכלל נישט העלפן. איז אויך וכתיב בהו, איך וועל ברענגען נאך א פסוק וואס שטייט אויך דארט אין פסוק, כי עברו איי כותים וראו, גייטס אריבער צו די כותים, גייטס צו זייערע פלעצער דארטן וואו זיי וואוינען גאנץ נאנט פון ענק, וראו און קוקטס דארטן וואס טוט זיך ביי זיי, אדער ולקידר שלחו, גייטס אביסל ווייטער צו קידר, דארט דארף שוין שיקן איינעם, קוק וואס טוט זיך דארטן, והתבוננו מאוד, און קוקטס גוט אריין, קלערטס גוט אריין און זעט ווי זיי פירן זיך אויף דארטן. ההמה גוי אלהים, לאזט עפעס אפ א פאלק, לאזן אפ זייערע גאט? והמה לא אלהים, און דארטן, ס'איז דאך אפילו נישט קיין אפגעט, ס'איז גארנישט. ועמי המיר כבודי, און מיין פאלק, המיר כבודי לאזט אפ דעם כבוד פונעם אייבערשטן בלא יועיל, און זיי געבן עס איבער פאר איינעם וואס קען בכלל גארנישט טון. און תנא, די ברייתא איז מסביר דעם פסוק און זאגט די ברייתא אזוי, כותים עובדים לאש, די כותים, זיי דינען פון פייער, וכלדיים עובדים למים, זיי דינען וואסער, דאס הייסט יעדער האט זיך אויסגעזוכט זיין עבודה זרה, איינער האט זיך אויסגעזוכט פייער, איינער האט זיך געזוכט וואסער, און אף על פי שיודעים, אפילו די כותים ווייסן שהמים מכבין את האש, אז אמאל קומט א וואסער, די וואסער לעשט אויס די פייער, אדער פארקערט אמאל איז די פייער שטערקער ווי די וואסער, ווענדט זיך וויפיל פייער ס'איז, איז נאך אלץ לא המירו אלהיהם, האבן זיי נישט אפגעלאזט זייערע אפגעטער. ועמי און מיין פאלק האבן געטון צוויי עוולות, ערשטנס המיר כבודי, זיי האבן אפגעלאזט מיין כבוד, און די צווייטע זאך איז בלא יועיל, וואו זענען זיי געגאנגען, וואס האבן זיי זיך אויסגעקליבן, בלא יועיל א געטשקע וואס קען גארנישט העלפן. און פאר דעם זאגט ער דאס איז פשט דא אינעם פסוק, ס'איז נישט די ליסט וואס איך וויל ארויסברענגען וויפיל עוולות זיי האבן דא געטון, ער וויל ארויסברענגען וואס ליגט דא אין עבודה זרה, אז גיין דינען עבודה זרה איז נישט נאר פשט okay דו דינסט עבודה זרה, ניין וואס דו האסט געטון איז א דאפעלטע עוולה, די פאקט דו האסט אפגעלאזט דעם אייבערשטן, און די פאקט דו ביסט געגאנגען צו איינעם וואס קען דיר בכלל גארנישט העלפן. ואמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, נאך א זאך זאגט רב נחמן צו רבי יצחק, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק ויהי כאשר זקן שמואל, שטייט דארטן אז שמואל איז געווארן עלטער האט ער ממנה געווען זיינע צוויי קינדער אלס שופטים אויף כלל ישראל, און אויף דעם פרעגט ער אים, ומי סיב שמואל כולי האי? וואס שמואל איז עפעס געווארן אזוי אלט? והא בר נ"ב הוה. סך הכל ווען ער איז געשטארבן איז ער געווען 52. 52 איז נישט קיין אלטע עלטער. 70 קען מען זאגן, בן שבעים שנה, פיין, 70 איז שוין געווען א נארמאלע צייטן, דעמאלס איז געווען. זיבציג איז געווען גאנץ א נארמאלע עידזש, אבער 52, און אים אנרופן כי ויהי כאשר זקן שמואל, 52 איז זיכער נישט אלט. און ער זאגט, זאלסטו וויסן, ווי ווייס איך אז ער איז געווען 52, ווייל דאמר מר, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מת בנ"ב שנה, א מענטש וואס זאל שטארבן ביי 52, איז דא אפשר א צד צו זאגן אז דאס איז וועגן כרת, זאגט ער ניין, זה מיתתו של שמואל הרמתי, שמואל הנביא, ער אוודאי נישט געווען חייב כרת, שמואל דער הייליגער שמואל, ווי מ'וועט זען די גדלות פון אים, מ'וועט זען אזוי ווי משה מיט אהרן צוזאמען, ער איז אוודאי נישט געווען חייב כרת, און נאכאלץ איז ער געשטארבן ביי 52, פאר דעם איז דא א צד צו זאגן זאלסטו וויסן, אז דו שטארבסט ביי 52, דאס מיינט נאכנישט דו ביסט געווען חייב כרת. איז על כל פנים זעה איך דאך פון דארטן אז שמואל איז געווען 52. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס זאגט מיר דער פסוק ויהי כאשר זקן שמואל, ער איז גארנישט אזוי אלט געווארן, 52 איז גארנישט. אמר ליה האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, הכי אמר רבי יוחנן, נאך א זאך וואס איך האב געהערט בשם רבי יוחנן, און אזוי האט ער געזאגט, אז זקנה קפצה עליו, עלטער געשפרינגען אויף אים, דאס הייסט אויף איינמאל איז ער געווארן עלטער, ער האט אויסגעזען אסאך עלטער, הגם גארנישט געווען אזוי אלט, ווי ער טאקע נאר געווען 52, אבער שוין אויסגעזען אסאך עלטער. דכתיב, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק דארטן, נאכדעם וואס שאול המלך האט באקומען די צוואה אז ער מוז גיין הרג'נען גאנץ עמלק, און למעשה האט ער דאס נישט געטון, שטייט נאך נאך יענע מעשה, ניחמתי כי המלכתי את שאול, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר שמואל הנביא, זאלסטו וויסן איך האב געהאט חרטה, איך האב חרטה אז איך האב ממליך געווען שאול אלס קעניג, און האט אים געוואלט הרג'נען, האט ער געוואלט הרג'נען שאול. איז אמר לפניו, האט שמואל הנביא געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, שקלתני כמשה ואהרן, דו האסט מיך געמאכט אזוי גרויס ווי משה מיט אהרן, דכתיב משה ואהרן בכהניו ושמואל בקוראי שמו. דאס הייסט ביידע האבן געהאט עפעס א כח, אז דורך דעם וואס זיי גייען דאווענען, איז דער אייבערשטער ענטפערט זיי גלייך. זאגט אים, קוק, דו האסט מיר געמאכט אזוי גרויס, און בעט איך דיר, מה משה ואהרן לא ביטלו מעשה ידיהם בחייהם, אזוי ווי משה מיט אהרן, זייער תלמיד יהושע, וואס האט געלערנט אוודאי ביי משה איז געווען זיין תלמיד, און אויך פאר אהרן, אהרן האט דאך אויסגעלערנט תורה פאר אים, איז ער געווען זיין תלמיד אויך. איז לא ביטלו מעשה ידיהם בחייהם, אז ס'איז נישט בטל געווארן, ס'הייסט יהושע האט דערלעבט, האט ווייטער געלעבט נאך זייער מיתה, דאס הייסט זיי האבן זוכה געווען כאילו זייערע מעשה ידיים זאל ווייטער אנגיין. זאגט שאול זאגט דער זאגט שמואל פארן אייבערשטן, אף אני לא יתבטל מעשה ידי בחיי, בעט איך דיך אויכעט אז מיך, מיינע מעשה ידי זאלן נישט ווערן בטל בחיי, דאס הייסט איך האב דאך ממליך געווען שאול המלך, בעט איך דיך אויך איך זאל אויכעט זוכה זיין אז בחיי זאל ער נישט שטארבן. פאר דעם אזוי האט ער זיך געבעטן אויף שאול אז שאול זאל נישט געהארגעט ווערן. אמר הקדוש ברוך הוא האט דער אייבערשטער געזאגט כאילו, היכי אעביד, וואס זאל איך דא טון? לימות שאול, אז איך גיי הרג'נען שאול, לא קא שביק שמואל, שמואל לאזט נישט, ער האט מיר יעצט קלאר געבעטן ער לאזט מיר נישט הרג'נען. לימות שמואל, זאל איך יעצט גיין הרג'נען שמואל, און אזוי קען איך שפעטער גיין הרג'נען שאול? זאגט ער ניין, אדזוטר וויבאלד ער איז נאך יונג, מרנני אבתריה, מענטשן וועלן נאכרופן אויף שמואל, וואס? אזוי יונג איז ער געשטארבן? יעדער זעט ער איז א יונגער מענטש און ער שטארבט, אה, מסתמא איז ער געווען א בעל עבירה, נישט געווען דער גרויסער שמואל, עט מען אים נאכרעדן, מען וועט אים בארעדן, און פון דעם איז א מורא'דיגע בושה פאר שמואל אז ער זאל שטארבן אזוי. לא לימות שאול, זאל איך פשוט לאזן לעבן שאול, ולא לימות שמואל, לאמיר לאזן לעבן שמואל, און אזוי וועט ער ווייטער לעבן טאקע זיינע מעשי ידיו, אז ער וועט ווייטער לעבן, אבער זאגט דאס קען איך אויך נישט טון, כבר הגיע מלכות דוד, די צייט פון מלכות דוד איז שוין אנגעקומען, ואין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלא נימא, אזוי ווי א האר נישט, דאס הייסט יעצט קומט אן די צייט פון דוד המלך, און אויב אזוי, יעצט איז צייט אוועק צו נעמען שאול, איז פון אלע זייטן בין איך דא בין איך דא stuck, גיין הרג'נען שאול פרי, שמואל לאזט נישט, אוועק נעמען שמואל, וואס עפעס מענטשן וועלן בארעדן, גיין האלטן ביידע קעניג קען איך דאך נישט טון, ווייל אין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלא נימא, און אויב אזוי איז ער שטעקן געבליבן. איז אמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט געזאגט איך האב אן עצה, אקביץ עליו זקנה, איך וועל ברענגען זקנה, איך וועל ברענגען עלטער אויף שמואל, קיינער ווייסט נישט פונקטליך ווי אלט ער איז, אויף איינמאל ער וועט אויסזען ווי א אלטער איד, און פאר דעם וועל איך אים קענען אוועקנעמען פון דער וועלט, און איינמאל וואס שמואל איז געשטארבן, דעמאלס קען שאול ווערן געהארגעט. היינו דכתיב, אזוי שטייט טאקע אין פסוק, ושאול יושב בגבעה, תחת האשל ברמה. און אויף דעם איז ער מסביר דעם פסוק וואס טוט זיך דא, וכי מה ענין גבעה אצל רמה, דער פסוק זאגט אונז אז שאול איז יושב בגבעה, גבעה, דאס איז געווען א פלאץ אין שבט בנימין. און ווייטער שטייט, תחת האשל ברמה, ברמה איז אויך א פלאץ, אבער עס איז אין שבט אפרים. סאו איין מינוט, ווי איז ער געזעסן? ער קען נישט זיין אויף צוויי פלעצער אויף איין מינוט. סאו ווי איז ער געווען? איז ער געווען אין גבעה אין חלק פון בנימין, אדער רמה אין חלק פון אפרים? אלא לומר לך, נאר דיר צו זאגן, מי גרם לשאול שישב בגבעה? שתי שנים ומחצה, וואס איז וועלכע זכות האט שאול המלך זוכה געווען צו ווייטער לעבן און האבן זיין מלכות, דאס הייסט ער איז געווען קעניג פאר צוויי א האלב יאר, און ער איז געווען אין גבעה דאס איז געווען זיין פלאץ ווי ער האט געוואוינט, סאו דורך וועמענס זכות איז ער געבליבן קעניג און ער איז געווען טאקע קעניג פאר צוויי א האלב יאר, דאס איז אלעס תפילתו של שמואל הרמתי, וואס איז די תפילה פון שמואל הרמתי וואס ער האט געבעטן אז ער זאל נישט שטארבן, און פון דעם דאס שטייט אין פסוק אז וואס? די פסוק זאגט אונז ושאול יושב בגבעה, שאול המלך ער אליינס איז געווען בגבעה, דאס הייסט די פלאץ ווי ער האט געוואוינט, און האט ווייטער געפירט זיין מלוכה האט ער געפירט פאר די צוויי א האלב יאר, פארוואס? ווייל תחת האשל ברמה, דורך דעם וואס שמואל וואס שמואל האט געדאווענט פאר אים, האט זיך געבעטן פאר אים, האט ער האט ער געקענט ווייטער לעבן די צוויי א האלב יאר. וועסטו פרעגן איין מינוט, וואס איז טאקע מיט מלכות בית דוד? דאס וואלט איך שוין געדארפט אנהייבן, וואס הייסט האט אים געגעבן צוויי א האלב יאר? די גאנצע מעשה מיט עמלק איז געשען ערגעץ אין אנהייב פון די מלוכה, און וואס ווייטער איז נישט געשען גלייך אז ער איז געשטארבן און דוד איז געווארן? תירוץ איז, דא זעט מען די כח התפילה, דאס הייסט אפילו באמת וואלט געדארפט זיין אזא מצב אז דוד המלך וואלט געדארפט גלייך ווערן קעניג, און פארקערט אין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלא נימא, און אויב אזוי וואלט ער טאקע געדארפט ווערן, נאר דורך די תפילה פון שמואל האט ער געקענט ראטעווען שאול און האט אים נאך געגעבן די עקסטערע יארן, האט ער געהאט זיין צוויי א האלב יארן וואס ער איז געווען קעניג. און זעט מען די כח התפילה אז אפילו באמת איז דא א כלל אז אין מלכות נוגעת בחברתה, אבער די כח התפילה פון שמואל האט געקענט פועל'ן, און דאס איז וואס דער פסוק זאגט טאקע אז פאר צוויי א האלב יאר איז ער געווען קעניג, הגם ער וואלט נישט געדארפט זיין אזוי לאנג, למעשה איז ער געווען די צוויי א האלב יאר קעניג, שמואל איז געווארן עלטער, און האט אויסגעזען ווי שוין א אלטע איד, און ער איז געשטארבן, און שפעטער נאכדעם וואס שמואל איז געשטארבן, דעמאלס האט מען געקענט מסדר זיין שאול. נאר פרעגט די גמרא מי מידחי גברא מקמי גברא, דאס הייסט שמואל איז יעצט פריער געשטארבן כדי אז שאול זאל קענען שטארבן, וואס הייסט איך נעם עפעס אוועק איין מענטש וועגן א צווייטן מענטש? אויף דעם זאגט די גמרא אין יא, דאמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאי דכתיב על כן חצבתי בנביאים הרגתים באמרי פי, זאגט ער במעשיהם לא נאמר, אין פסוק שטייט נישט אז איך האב זיי געהארגעט במעשיהם דורך זייער חטאים וואס זיי האבן געטון האב איך זיי געדארפט הרג'נען, אלא באמרי פי, נאר די גזירה וואס איך האב ארויסגעלאזט פון מיין מויל. אלמא מידחי גברא מקמי גברא, די אייבערשטער זאגט אמאל דארף איך מאכן א גזירה, און טאקע איך מוז אוועקנעמען איין מענטש וועגן א צווייטן מענטש. דאס איז געווען דא די מעשה מיט שמואל, אז ער האט נישט געקענט אוועק גיין פאר שאול איז געשטארבן, האט ערשט שמואל געדארפט שטארבן, און דערנאך האט שאול געקענט שטארבן כדי אז דוד זאל קענען ווערן קעניג. דערציילט די גמרא, רב נחמן ורבי יצחק הוו יתבי בסעודתא, זענען געזעסן ביי א סעודה. אמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, זאגט רב נחמן צו רבי יצחק, לימא מר מילתא, זאג עפעס א גוטע זאך, זאג עפעס א שיינע תורה. אמר ליה האט אים געזאגט, הכי אמר רבי יוחנן, אין מסיחין, אין משיחין בסעודה, מען שמועסט נישט ביי א סעודה, שמא יקדים קנה לוושט. אפשר וואס איז געשען איז, די עסן בטעות אנשטאט צו אראפגיין אין די food pipe איז אריינגעגאנגען אין די לופט, אין די לופט pipe, און וואס איז געשען איז, ער האט זיך דערשטיקן, קען ער דאך שטארבן דערפון, איז פאר דעם האט אים געזאגט, אה, מען קען נישט רעדן, אין משיחין בסעודה שמא יקדים קנה לוושט. און פאר דעם ויבא לידי סכנה. יעצט בתר דסעיד, נאכן סעודה למעשה, אמר ליה, האט רבי יצחק אים געזאגט, זאלסטו וויסן, הכי אמר רבי יוחנן, איך וועל איבערזאגן א שיינע זאך וואס רבי יוחנן האט געזאגט, יעקב אבינו לא מת, האט געזאגט זאלסטו וויסן, אין פסוק שטייט דאך נישט אז וימת, אז ער איז געשטארבן, ביי אברהם אבינו שטייט עס, ביי יצחק אבינו שטייט עס, ביי יעקב אבינו שטייט עס נישט, פארוואס זאלסטו וויסן ווייל לא מת, ער איז נישט געשטארבן. אמר ליה, פרעגט אים רב נחמן איין מינוט, וכי בכדי ספדו ספדניה? ספדניה, וואס? אין פסוק שטייט דאך מ'האט אים מספיד געווען. דאס איז סתם געשען פאר גארנישט? וחנטו חנטייא, וואס? מ'האט אים איינגעזאלבט מיט די אלע זאכן סתם פאר גארנישט? וקברו קברייא, מ'האט אים באגראבן וואס? ער איז דאך נישט געשטארבן. אמר ליה האט אים געזאגט, און ווי רש"י לערנט פשוט פשט, זאלסטו וויסן, זיי האבן געמאכט א טעות, זיי האבן געמיינט ער איז געשטארבן, האט מען מספיד געווען, מ'האט אים איינגעזאלבט, מ'האט אים באגראבן, ווייל אזוי האט עס אויסגעזען פאר זייערע אויגן. אבער זאלסטו וויסן, ס'איז נישט מיין חידוש. אמר ליה, האט אים געזאגט, מקרא אני דורש, איך לערן עס ארויס פון א פסוק. שנאמר אין פסוק שטייט, ועתה אל תירא עבדי יעקב, האב נישט מורא מיין עבד, מיין באדינער יעקב נאם השם זאגט דער אייבערשטער, ואל תחת ישראל, ווער נישט צעבראכן ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, איך גיי דיך, איך גיי דיך מושיע זיין פון דערווייטנס, איך גיי דיך ראטעווען פון דערווייטנס, ואת זרעך מארץ שביה מיט דיינע קינדער, פון די לענד וואס זענען דארטן פארכאפט. זאגט ער מקיש הוא לזרעו, יעקב אבינו מיט זיינע קינדער זענען צוזאמגעלייגט, דאס הייסט אין פסוק שטייט אל תירא עבדי יעקב, ואת זרעך מארץ שבים, זאגט ער מה זרעו בחיים, אזוי ווי דיינע קינדער, ווען איך גיי זיי אויסלייזן, לייז איך זיי אויס לעבעדיגערהייט פון זייער געפענגעניש. ווייל נאר א מענטש וואס לעבט איז נאך א געפאנגענער מענטש, דאס זאגט די פסוק, אף הוא בחיים אזוי אויך ער איז בחיים, ס'הייסט ער וועט זען די גאולה וואס קומט דא פאר כלל ישראל. און לכאו' דארף מען דא פארשטיין ווי רש"י לערנט וואס איז פונקטליך דא די ראיה פון דעם פסוק. איז פון דעם אנדערע לערנען אביסל אנדערש, ער זאגט יעקב אבינו לא מת מיינט נישט במציאות לא מת, דאס הייסט צו זאגן די נשמה מיטן גוף איז נאך אלץ מחובר צוזאמען, דאס הייסט אוודאי physically רירסט עס אן איז עס טויט אבער למעשה ניין די נשמה גייט נאך אלץ האט א שייכות צו דעם, אדער די תורה וואס יעקב אבינו האט אויסגעלערנט איז ווייטער געגאנגען לדורות, נאר ער האט אים פארשטאנען פאלש, וואס הייסט, physically ממש נישט געשטארבן? זיי האבן דאך למעשה באגראבן, זיי האבן אים איינגעזאלבט, זיי האבן דאך געטון אלע זאכן מיט אים, וואס איז פשט? האט ער געזאגט, יא יא, איך האב נישט געמיינט עכטיג physically ביים לעבן, נאר איך האב געמיינט צו זאגן די נשמה, די, עפעס איז יא נאך דא עפעס, הויכדיג גערעדט, איז ער נישט געשטארבן, און דאס זאגט ער, זאגט ער, זעט מען טאקע פון דעם פסוק דא אז ער איז נישט געשטארבן, און פארקערט דער אייבערשטער וועט מאכן זיכער אז ווען ס'קומט די גאולה פאר כלל ישראל, וועט ער דאס מיטזען, ווי רש"י ברענגט שוין ביי די ים שטייט אויך וירא ישראל, אז יעקב אבינו האט געזען די גאולה וואס איז געשען צו כלל ישראל. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, זאלסטו וויסן, כל האומר רחב רחב מיד נקרא, איינער וואס זאגט דעם נאמען פון רחב, גלייך ווערט ער א בעל קרי. אונז האבן שוין געהאט די גמרא אין מגילה דף ט"ו האבן מיר שוין גערעדט פון דעם, מ'האט געזאגט ער איז שוין געווען א פרוי פון יהושע איז זי געווען, איז דער וואס זאגט רחב רחב געווען אזא שיינע פרוי מיד נקרא דורך דעם קען ער ווערן א קרי, ווערט א קרי. אמר ליה רב נחמן האט רב נחמן געפרעגט איין מינוט, אנן אמינא, אנא אמינא איך האב געזאגט ולא איכפת לי עס איז מיר גארנישט געשען. אמר ליה האט ער געזאגט ניין כי קאמינא בידוע ומכירה. רש"י זאגט ס'מיינט איין זאך, ס'הייסט איינער וואס האט זי באקענט, הייסט ער האט געוואוסט ווער זי איז, און שפעטער האט ער אויסגעזאגט דעם נאמען, דעמאלטס איז דאס געשען, אבער פאר מענטשן דורות שפעטער וואס האט נישט קיין אהנונג פון וועם מען רעדט, נאר א נאמען, אוודאי דעמאלטס געשעט עס נישט. זאגט די גמרא כי הוו מפטרי מהדדי, ווען רב נחמן מיט רבי יצחק האבן זיך צוטיילט, הייסט יעדער געגאנגען זיין אייגענע וועג, אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו רבי יצחק, לברכי לי מר, איך בעט דיך, רבי יצחק געב מיר א ברכה. אמר ליה האט רבי יצחק אים געזאגט, אמשול לך משל למה הדבר דומה, לאמיר דיר געבן א שטיקל משל, דו בעטסט מיר פאר א ברכה, לאמיר דיר אביסל מסביר זיין למה הדבר דומה. זאגט ער לאדם שהיה הולך במדבר, צו א מענטש וואס איז געגאנגען אונטערוועגנס, והיה רעב איז געווען הונגעריג, ועיף געווען מיד, וצמא געווען דארשטריג, ומצא אילן שפירותיו מתוקין, געטראפן א בוים מיט הערליכע פרוכט דארטן. וצילו נאה, א שיינע שאטן, ואמת המים עוברת תחתיו, א שיינע וואסער וואס גייט אדורך דארטן. אכל מפירותיו, דער אויסגעמוטשעטער מענטש האט געגעסן פון זיינע פירות, שתה ממימיו, געטרינקען פון זיין וואסער, וישב בצילו געזעסן דארט אין שאטן, וכשביקש לילך, ווען ער האט שוין געוואלט זיך אויפשטעלן, צוריקקומען צו די כוחות, יעצט וויל ער ווייטער גיין, אמר האט ער געזאגט, אילן אילן במה אברכך, מיין בוים מיין בוים מיט וואס זאל איך דיך בענטשן? אם אומר לך שיהיו פירותיך מתוקין, אויב וועל איך דיר זאגן, דיינע פירות זאלן זיין אזוי זיס, הרי פירותיך מתוקין, דיינע פירות זענען זיס, שיהא צלך נאה, הרי צלך נאה, דיין שאטן איז שיין, שתהא אמת המים עוברת תחתיך, האסט עס אויך, הרי אמת המים עוברת תחתיך, ס'איז שוין דא א וואסער וואס גייט אדורך. אלא יהי רצון שכל נטיעות שנוטע ממך יהיו כמותך, וואס יא איך וועל דיך אנוואונטשן אז כל נטיעות שנוטע ממך וואס מען גייט איינפלאנצן פון דיך, יהיו כמותך זאלן זיין אזוי ווי דיך. זאגט אים רבי יצחק זאלסטו וויסן, אף אתה רב נחמן דיר רב נחמן אויכעט, במה אברכך מיט וואס זאל איך דיך בענטשן, אם בתורה הרי תורה, אויב מיט תורה, נו, דו האסט דאך תורה, אם בעושר, הרי עושר, דו האסט שוין עשירות, אם בבנים, מיט קינדער, גוטע קינדער, הרי בנים דאס האסטו אויכעט, אלא יהי רצון שיהיו צאצאי מעיך כמותך, וואס איך ווינטש דיך יא איז, אז דיינע קינדער, זיי זאלן אויכעט זוכה זיין צו די אלע זאכן, צו תורה, צו עשירות, צו קינדער, זיי, יעדער וואס קומט ארויס פון דיר, שיהיו צאצאי מעיך כמותך זאלן זיין אזוי ווי דיך.